Luchingpurel Oza Akaba leikhidabagi thouram suba ningsing thouram ngarang wakha leimachingda leiba mahaki khubamda pangthongkhre Maitei National Front Luchingpurel chingsubam Akaba ningsing lup amasung wakhalon manaba apunba kangleipak na senduna pangthokhiba thouram aduda wamagi President Moirangthem naukhambana hai khundaminariba furup khudimak nungsi chanan leiminaba manaba khunayam oihenaba punsigi aroiba mikup phauba hona biramba ozagi leikhidabagi ningsing boina leishu katpaki thouram ase pangthokpani Oza Akabagi mitam ama jerebamgi lairem belikada sanaba sem sabagi thabak paikhali mapung oiba achauba thouramdi mitamasi Sangabada oina tauragani ngasi faubada oza asina leiramba taragadi kangluk furup maselgi marakta leiriba nungainadaba asi leiramdaba su yai haina akhang ahei kayana ngasi fauba hainari Manipur gi apunbagi saktam kaihandana thamba ngamnaba thangta amadi sagolna iramdama sibu ngaklamba lalong kaya sizinaraga pak chawrba Manipur asik kannaba honakiba Luchingpurel gumba Luchingbama Manipur de yamna mathau tare miyoi bana nungsinaba khudingmak table da che changda inaraga public platform da nungsilipun Purak Payaroi, Chakumda, Fungada, Chamin Takminabagi Nungshinaba, La Abamatamda, Yoiba, Aikwe upon Bagi Saktam Sagat Padamatek, Oirapangangani. Lamdamasida Kundariba Kanglu Furupki Lonasi Chokatnaba, Honarami, Lonasi Chokatnabagi Saruka Moina, State Ki Oina, Language Department Hangba, Yamnamaru Oihana, Ozana Taksilami, Lon Mayak Ase Chokatnaba, Hanna Taksindana Department Hang Krabasu, Mahitam Fam Sang Sengna Mapung Fana Mahitambang Namdana Lakekiba, Duka Mari Lenana, Mayak Ase Lep Kragasu, Chatna Dabaga Chap Manabana, Pibam the Lake Badagi, Milal Kobalup Ase Semaga, Achoba Iho Ama Changsin Badaging Aside, Master Ge Tag Fauba Tamnari. Oza Akabana leikhidrabasu makha taba singna taksin badagi mai paktuna language department hangle kangluk furup khudingmak nungsinana leiminaba amadi isagi lon mayekpu chokotnaba honabada aikoi puna saruk yafam thokhi haiduna leikhidraba ozana takpiramba adu hauziki mirol na tung insi hainasu naukhambana makha tana phongdokhi Pak Chawraba Manipur gi asing bong ngakhe kanam honarum bado ngasigi masa musu singna hodamam thoi haina khallaga ngasigi Luchingpurel asina leigidraba Luchingpurel asina khallam bagal wera nam hangna remna sigi singi tami amte phuru kalu khudem si sana lemina honaba aduma thoram ka du phangdok pirami lorena oja asina mebanan nusina ba khudem bak tebandam si sangdi inaraga miyangi public platform da nusina ban koi nusilipun porpa yaroi yoi bana nusina bse samin tamin apsin sakhum da amade phunga da nusin sana na lemina bagi pensido laba matam da aikoi se nisana na apun bagi lipun sagar pada amadi Manipur gi apun bagi saktam sagar na hona ba adoga Manipur gi ngakai kaidan hona ba adoga maliam dam si sana lemina bagi puru kal khudimaki nusin sana na lemina bagi adu bamuru abadu lehan tapi